வரத்தர் வரத்தர் கிரகாத் கிரகா கிரகா டிப் Оны центрда адам жоо. Ислам, Ислам, тат нака, нака тат, нака тат. Ай дос, топ нака кесе сен қашса алдыға. Оған сен жуырмай. Ана ерін ат, сегір, сегір, сегір. Кеттік. Алдай бір. Ай, біля. Қырай, солай, кеше бұрау өте. Оны, оны, тақаса, тақаса. Тақаса, тақаса. Абатқа. Абатқа, өте. Ане. Ане, нөр. Сүр, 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 о, айлан. Айландырма. Оп. Болды, алды, қал. Аспа, аспа, маха. Рынат, тасыл, рынат. Динар, көр. Айдос, айдос, қайтқанда баға. Көр, Рамбиге. Рамбиге, көр, Рамбиге, давай. Ойна, ойна! Ұста, екеу! Қара кетті! Бер! Берме, берме! Бәлән өріп! Бір жоқ көрсе ар жаққа, апсай келмес! Нәтсің, өтіп кеттің! Ане кет, маға, атыны! Айдос, қаш, қаш! Давай, жетесің, давай, давай, давай! Сүйірдің ал, сараз! Ал, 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 ал! Бер, бер! Ой, мүрек көзі не дейді? Зор, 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 әс, мүрек! Алдай, спачат!
好。Айдос, кер! Солго енді, солго. Өзі го. Түсір өтсен е. Братқа түсір түсір деп болма. Рәсіл болған. Рәсіл? Болат! Тақта көп әдем ба? Берлі, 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 шеқ. Құқсат бар ма түсіруге? Ә? Өтсен зен бар ма? Яқ. Оған керек не? Ауа да. Ойын түсір өтсен. Құр! Басайо, до конца, до конца. Бри, стоп. Отлично, Жене. Стой, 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 стой. Айландырма, айландырма. Молодцы. Айланд, жүрді, айланд. Ислам, артын, айланд. Бір топ ата түзіріп, бағана жүрік, мәкқаны, апсайтан. Сол, етіл өмінің. Ойна, ойна! Ат, сұра, сұра, әрінет! Тұрсай, әрінет, әрінет! Сұр, білет! Ат! Алдыға! Әрінет, әрінет! Әй, зам!
Басла! Бля, жата бірмей чизрик атса алдыға. Бәш, шешен! Айдос, қаштың сен! Айдос! Айдос, кеттің! Нормаль ма? Сора, сора, нормаль ма? Давай. Я так впитываю, а за кто-то рано. Болды, болды, я. Все рано, телефон.